Tasiilamiippugut, tassanilu Jaani, Aviana aamma Jo Olav naapippagut. Maaleqarpunga Jaani maniigutta, 14-inik nukeqarpunga. Tasiilamaluarpunga. Uanga Aviana maleqarpunga, 13-inik nukeqarpunga, Tasiilamaluarpunga. Jo Olav maleqarpunga, Tasiilamaluarpunga, 8. klasserpunga. Atuaqatitillu atuarnerminni silap pissusiata allanngoriartornera pillugu sammisaqarnerminni ilaatigut ukiup sikuata saaligaluttuinnarnera qanoq sunniuteqarnersoq sammisimavaat. Immikkut Tasiilami atuartut sammisaasa ilagivaat seqernup qinngornerisa utersaarsinnaassusiat alpiitumik taaneqartartoq. Atuaqatigiit alpiitu pillugu misileraasimapput. Misileraanerminni alpiitup sunniutaa kissakkaluttuinnarnerullu nassatarisaanik sermip aakkiartupiloornera ataqatigiinnersut paasiniarsimavaat. Taava koldimi apu ilitsuigaartugu aatsaat qanoq sukkaliilu maatarnersoq miutittarpoq. Artaku apummut nipputtarpoq. Taava kitsattortarpoq. Qernertoq kitsartumut aatsaattiivoq. Taava apu aatsaattiippoq artakuni. Aluarpummi, aluartinneqartut, ilinniartinneqartut taakkununnga alpiitu effektini ilikartigivakka, paasivarpivakka. Maajimi apisimaliilarpoq Tasiilaq qaqortiva akisittiittuli apisimaliittuni. Qamutsertartut ikiliartorput aamma aalisariartortartut amerlanngitsigilerput sila sukkaliilumi aaraartartunik tiki aattiisertalik. Tiki aatsaattiilerpoq aamma. Miki aatsaat apilertiivoq taama tapinngitsivoq qamutsertartut aamma amerlanngitsiartarput. Upernaakkut sermip aakkiartortarnerata siusinnerusalernera aalisartunut piniartunullu annertuumik eqquivoq. Siku atorsaajunnaaраangat qimussimik angalaarfissaajunnaartarpoq. Taamaalineranilu aamma suli umiatsiarfiusinnaasarani. Ukiuni qulini kiiterni sila kitsattusaa 1,5 grader kitsatsimavoq. Jo Olavip oqarneratut agguaqatigiissillugu nunarsuaq 1,5 gradernik kiannerulersimavoq. Issittumili ukiut kingulliit 30 missaanni kissatsinneq agguaqatigiissillugu marloriaataasimavoq, tassa gradernik pingasunik kiannerulersimagami. Uku nunatsinni pingaaruteqarput tamakkua sammilernissaat.